Ambiak dahan. Ndak pulo anu bana, wak. Urang dati-dati awak kurang anu doh. Awak marantau dulu. Awak daerah Lintang Palawan tu. Oh, Pagar Alam. Daerah wong kito. Oh, iyo, wong kito, iyo. Pagar Alam. Daerah Pagar Alam. Pagar Alam tu nan lamo, di Kabun Melati. Kampung Melati. Balakang Tabek Baru, Jalan Gudang Garam. Jalan ka gunung lah. Yo, jalan gunung, eh. Kampung Melati, di dakek pasar. Oh. Tabek Baru. Iyo, iyo, gang anu, bedeng aja, bedeng muni. Bedeng muni, yo, jadi sabalah gunung. Ah, kan lah basobok tu. Tu lah ampia-ampia basobok. Bedeng muni, bedeng Kidin. Iyo. Simpang Kali Topan, yo. Simpang Kali Topan, Simpang Padang Karet. Jadi lah, awak di Lintang Palawang, nan di dalamnyo. Awak sampai banyak kan kawan babelok gitu. Sampai ka Padang Sepi, pas mahal terus. Yo, Muaro Runggo. Muaro Runggo, Ayak Mayan, Kabun Melati, Panganjunan, Ayak Kelintar, Tahun bara? Urang Padang, tahun 36. Wah, oh, ado 89 nan. Oi. Cuman babini jo urang Koto Kaciak, nan. Yo. Kawin di daerah Lintang, di Pendopo. Di Jalan Jati awak. Yo. Pasar Pendopo Lintang kan. Yo, tahu. Jadi tarang awak Pak Agus carito jako di Lintang, di Jarai kironyo. Jarai. Iyo. Jawab yang tadi carito. Iyo. Di ma ko jawab kan? Tanyo Pak Agus sedang makan tadi. Di ma tu, Pak? Jadi Jarai. Oh, di daerah Muaro Pinang tu, cok kan. Jarai, Sumur, Pagar Dewa, Panganjunan. Iyo, Lasong Batu. Oh, daerah-daerah anu situ, Angkek. Ah, yo, jalan sawah, lai talua urang sawah tu bau itu. Cubo. Batanyo ka Pak Eteknyo kan. Awak kawan akrab jo Pak Eteknyo. Nyo batanyo, yo? Nyo batanyo. Ndak ado nan namo itu di siko doh. Tapi kalau gala si anu lai ciknyo. Ndak. Lah jam 5 ka Salobok janak ko. Iyo, iyo. Eh, ko nan den cari-cari Pak Eteknyo. Oi, gagah namonyo yang. Antresnyo di anu tu ado antres durian di tampek karya? Ado. Ado, yo? Di ma, Dak? Tingga di Solok. Oh, Solok. Lain lah. Awak ma namonyo? Solok tu. Singkarak, Pak, kecamatan. Oh. Kalau kantornyo Balitbu. Usmani. Usmani. Banyak kau bari. Indak batu surang ken.